Ora hende bisa bo, B'a kambia! Mi konosé bo asina. Oh, b'a bira masha high society. Welkom, danki un bia mas ku bo t'ei. Tende, mi ke yama tur hende danki ku a volg nos pagina, ku a like e video, ku a pone un komentario. Di kurason mi ta gradesido i nos ta riba e bon kaminda. Nos falta seis Volgers, abonees nobo pa nos yega nos prome shen abonees. Ke men di mi tin mester bo yudansa. Bisa bo amiga i bo amigu pa nan like, pa nan aboná, pa asina nos por sigui bai. Bo ta komprendé? Danki un bia mas i bo mes sa manera tur siman mi ta bisa bo. Juist. Aki bou, si, subscribe, subscribe, si, bai konta tur bo hendenan pa nan tambe volg nos. Bon, nos ta sigui. I awe mi tin un tema interesante. Enton e tema su título ta, Ora hende bisa bo, B'a kambia! Kiko nan ke mente esei eigenlijk? Ora hende bisa bo, E b'a kambia! Bo sa mi tabata pensa riba e pregunta aki pasobra mi tabata papia den siman ei ku un amiga i el a menshoné eigenlijk. Anto el a bisa mi, Shanira, por ta ta bon pa bo traha un video over di e tema aki. Mi di, oke, nos ta ban p'e, nos ta ban p'e. Mi tin dos kos ku mi ke papia over di dje den video aki i despues mi ke pa naturalmente abo den e komentario bo bisa mi kiko abo ta pensa dje esaki. Nos ban kuminsá mesora. Ora hende bisa bo, M'a kambia! Mi konosé bo asina. Oh, bo a bira masha high society. Ok, nos ta ban kuminsá. E promé kos ku el a pone mi pensa ora hende ta bisa, Bo a kambia! Hmm, bo a bira masha high society. Ok. E promé punto ku el a pone mi pensa riba dje ta, bo sa, hopi bia hende a kustumá haña un sierto trato di bo, un sierto posibilidat serka bo, un sierto porta habrí serka bo, i nan a kustumá ku e manera ku abo ta bai om ku nan. E manera ku ora nan yega serka bo, kiko nan ta haña di bo. Si, na modo di bisa, un bon amiga di bo a kustumá ku semper ora e bin serka bo, bo sa kiko bo ta duna, bo sa, e uñanan, ora bo ta hasi su uñanan por nada. Òf bo ta trae bolo p'e, bo sa bo no ta kobr'é, bo ta kobr'é mitad di preis. Anto awor ki ku el a bin, el a mira ku e mesun bolo ku e ta buska semper, awor ku e ta paga preis normal ku tur otro hende, bisa e kon bin? El a sali karu, a kambia. Ta pasobra e kos ku nan tabata haña serka bo, nan no ta hañ'el mas. Nos niun komo hende no ta gusta kambio. I den e kaso ki e kambio no ta na nan fabor, dus automáticamente nan ta bin bisa bo esei ku un airu manera ta algu malu ku bo a kambia. Tende, nos ta supos di kambia den e bida aki. Kambio ta parti di nos progreso i e ta nesesario. Ke men di bo mester ta kontentu na momentu ku bo amiga, bo amigu, bo konosí a kambia pa bon. Pasobra tambe tin kambia pa malu, pero esei nos ta papia di dje den e video aki. Dus na momentu ku bo ta mira bo amiga òf amiga ta progresá ku kosnan ku por ta abo no tabata haña òf no tabata sosodé mas, e e e no ta sosodé mas, bo tin mag ta kontentu. I bo tin mag hasi un self reflect dikon e kos ta kansa bo eigentlik ku bo no ta haña e kòrting mas, dikon e kos ta kansa bo eigentlik kel a kambia. Ku bo sa ku semper ku bo bèl e lastu momentu pa e kore bai buska bai buska bo yu for skol ku bo, bo ta bo ta bai hasié, anto e bia aki e ta bisa bo no mi por, mi tin ku kaba mi kosnan òf no mi por, mi tin ku bai seka mi mama. Of tur bia ku bo bin pidié fia sèn, e ta fia bo, den bia ke ta bisa bo no pasá mintin, kaminda bo sa bon bon ke tin, pero ta di dje ta, e ta maki kis ke ta fia bo si of no. Esei ta un otro un tema. Pero ok, dus eigenlijk dikon, dikon e ta un problema ke el a kambia? I e siguiente punto ta, ora hende bisa bo a kambia. Great! Mi ta kontentu, bo ta bai dilanti. Ora hende pone e palabra great, mi ta kontentu pa bo, bo ta bai dilanti, mi ta kontentu di mira bo progreso, bo ta shine, bo ta stral. Bo sa ku nan ta kontentu pa bo. Bo sa ku e kambio ku bo ta bezig ta ta trahando riba dje, e ta hende rondó di bo ta mira, hende rondó di bo ta kontentu pa bo. I ta ku e hendenan ei bo tin ku rondoná bo mes. Hendenan ku ta komprondé ku kambio ta nesesario den e bida aki i eigentlik kambio pa bon ta. Mas mion ainda, pasobra mas abo bai dilanti, bo por yuda nan tambe dal un stap padilanti komo nan ta den bo sírkulo. Dus na momentu ku bo ta den un kompania i bo ta mira ku hendenan ta apresiá, nan ta aploudí bo kambio, bo sa ku bo ta den e grupo òf bo ta den e sírkulo korekto. Ke men di abo, na momentu ku bo mira ku nan no ta aseptá bo kambio, bo sa ku it's time to let's go, go, go. Go, go, let's go, go, go! Dus, mi ta kere ta bon pa nos papia over di esaki dikon. Laga bo komentario abou pasobra mi ta beniut kiko abo ta pensa. Ta un kos ku nos ta tende asina hopi. Ora hende yega serka bo, asina nan no haña loke bo sa ku semper mardugá bo ta kue nan telefòn, ya bo ku no ta kue nan telefòn mas, ta kambia. Òf bo sa ku semper ora ku semper ora e sèn kai, bo sa boso ta bai dal boso serbes huntu, anto bo ke ta bisa bo no, mi ta keda kas ku famia. El a kambia ta algu bon, selebr'é huntu kuné. Laga den komentario kiko abo ta pensa hende ke men pa kambia. Kiko bo ta pensa? Nai bo opinion. Ki ta bo eksperensha ora hende bisa bo ku e ba kambia ora òf ora abo eksperensha ku hende a kambia? Bo ta komprondé? Laga nos laga nos sa den e komentario kiko bo ta pensa dje tópiko aki. Ban papia, ban kombersá. Pasobra si ta mi opinion, pero por ta bo tin algu otro. Enton asina nos ta yuda otro, nos ta kompartí ku otro. Mi ke kòrda bo pa bo subscribe, sí, kòrda subscribe pa e pisina ya nos por yega nos prome shen. Nos por yega nos prome shen. I nos ta topa te otro bia.